Ka fete, ka fete yong ka Dkhiah East Secondary School, kawa da rah tarik na ka 24, 25, cha ka 28, 29, uni u bnai October 2025. Ha ka 28 tarik u em ki ya ka talent tapestry ha ka por 7:30, ha kawa ki khynnah skur u pynyoo ki phi ya ki sap ki talent ki yong ki. Ha ka por 10 baje da em ka bumper housie kawa 60,000, ka full house 50,000, jolly five, four corner wa ki line suman ki kamwa 2-2 hajar kawi. Ki dor yong ticket 200 chi kat bad 500 le kat. Katwa ha ka 29 tarik da em ya ka DJ night kawa u sdang ha ka por 7:30, ha ka por 10 baje da em ka bumper housie kawa hadooh 2 lak. Full house u man ko kamwa 1,50,000, jolly five, four corners wa ki line suman ki kamwa 10-10,000 kawi. Ka dor yong ticket man ko 300 kawi bad 500 ar tylli. Da em leh ka jingpynkhleh ya ka lucky draw ha kani ka 29 tarik, ha kawa ka first prize u man ko hadooh 5 lak, ka second prize 2 lak, wa ka third prize 1 lak. Ki dor yong ticket wan man ko dooh 20 tyngka chi sla, 200 chi book. Tæ kyrpad o ya phi waroh wa sngewbha u ya wan ya kyrchan ya kani ka fete yong ka skur, ha kawa u ye ki pynmih ya ka fund ka jingemkam ka yong ki. Khublei chibun, khublei chi hajar nguh.